Oke, selamat jumpa kembali bersama Nompit. Kita kembali pada frekuensi 771 MHz yang dipancarkan secara langsung dari tanah Papua pada ketinggian 4 Bon Bambu. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Dan acara akan segera kita lanjutkan pada prosesi Halo. Iya, selamat siang. Bagaimana kabar? Sangalla TV. Oke, luar biasa. Iya, weh. Dari Jayapura. Dari Jayapura. Dari Sentani, Jayapura. Jayapura. Oke. Mantap. Ya, prosesi akan segera kita lanjutkan karena yang kita nantikan dari tadi, Dokter Adi sudah hadir, sudah pulang dari tugasnya, pekerjaannya sebagai seorang dokter di Rumah Sakit Ya. Ya, sudah. Iya, salama' masakke lako kita sola nasang. Tatontong siria kamarampasan mabollo banda tu tumangkata rokko lisu palangka. Angka ma'din sitammu misa' sola misa' iate ballaran ampa' tontong siria kamarampasan. Umpasundunni laman lolokna inde ada' mangka tarundunan bulo. Iamotu umpasiulang mali'na anakta ba'tu ambomi ba'tu siulu'ki, Adila Gebi, tu mangka tagaronto situru' pangnganan nene'ta lan mai Lepongan Bulan lan Toraya, mangka tarundunan situru' ada'ta mointa inde mai Papua. Na totemo nalambi' attunna la tania ullo pakatannunni ada'na rampanan kapa'. Situru' pangnganan nene', biasa dikua pokadai pa'palsune barasang. Kadang-kadang pa'palsune barasang ini menjadi istilah umum. Nasanga den tafsiran kumua umbai istilah kerenna mabesen. Iatu kuranginna iatu ma'pasule barasang, den pia barasang diba namane susi te tapogau', namane disanga ma'pasule barasang. Ia na tae' barasang diba ko dikua ia lokam mabesen. Jadi, moi dolu ko, dolu kampungta susi duka to napokada tau salah duka. Keliru bukan salah. Lo bangri ma'besen, nakua lokam ma'pasule barasang. Padahal tae' barasang apa. Iatu disanga barasang, iate ditakinan pangngan. Kemudian, tae' ia namintu' tana' umbaa barasang. Tana' bulaan pi tau nabaa barasang. Jadi, kebetulan, ia tonta pasitammui te siulu'ki sola doi, anakmi, ba'tu ambomi, tana' bulaan tapokada, nabaakanni barasang. Iamo dipapole totemo to dikua ma'pasule barasang. Jadi, dan saya pastikan bahwa ini akan menuai banyak tanggapan. Banyak yang tanya-tanya kemarin, "Mangka mereka diberkati?" Ada yang dari kampung juga tanya, "Mangka mereka boleh diberkati?" Padahal ada'na ri kita tu turundunan, ta'pa tarundunan itu penggarontosan alukna. Itu penggarontosan alukna, pemberkatan di Kudus nantinya di gereja. Situru' tu aluk napentionganni Adi sola Gebi. Mane ada'na kita tu tarundunan. Tae' ia lan sura' madatu tu ma'pasule barasang. Iatu den lan sakramen ria. Jadi kusanga mapahangki' to sola nasangki', la kikua jomai keluarga, jo mai Papa Adi sola Mama Adi, segenap rumpun keluarga besarnya Adi. Kurre sumanga' lako kamu mintu' deatangki sola nasangkomi tomatuangki, tu rampo lan te allo totemo umpasundunni inde ada'na rampanan kapa' mangka tapondok. Talo pakatannunni lan te allo totemo, iate anakta sola duai sah sebagai suami istri secara adat. Misa' pilar hukum napabendan, iamotu hukum adat. Sudah sah sebagai suami istri secara adat. Jadi, mane disanga riki' bassi situka' to. Mane bassi situka' riki' to. Susi to. Jadi, ko kusanga tapahang to, berbagai macam tanggapan-tanggapan itu tergantung bagaimana kita menilai itu. Jadi kusanga memang inang la susi atau pantan versi tu tau, den tu tau nakua harus ia mangka diberkati na mati kasule barasang ko, tangapa no ia to. Tapi ianna ada' na dirundunan, inang sitallung allo ria dipasule mai tu tallung bongi ria, dipasule mai tu barasang. Ke ada'. Ya, saya tidak berbicara aluk ini. Jadi, kusanga denni mani tau mekutana ko susi to kira-kira alasannya kami. Kurre sumanga' lako kamu, tomatuangki. Iya, kurre sumanga'. Pala kukua dolo, tabe' lako kita sola nasang, simannangga mairi'. Maleso manina kumua iate allo iate disanga ma'pasule barasangki'. Pa koyo battuananna to, tapi issinna tongan kumua iato allo mangka talendu'i, lo diantar tu Adi lako kaleki. Mendadi tandana kumua Adi anakki, siulu'ki. Ia duka mate totemo te, kisolanni tu anakta Gebi. Kumua la maleso duka dio mai kita sola nasang kumua la mendadi anakta lan te banua, samentu rapu. Na maleso susi nina dikua basse situka'. Issinna basse situka' kumua, tae' ria situka' tu tomatuammi. Dikua ria dikua se'di batu Gebi, la sama iatu indo'na Gebi, sama apa la napogau' lako mama'na. Tae' oya na bu'tu tu mama'na Adi, nakuami Gebi, "Adi, tammi indo'mu jo." Tae' oya na susi to. Pa, la'bi melo ia, "Adi, mama kita datang." Ya, itulah makna dari apa yang kita lakukan saat ini. Itulah yang saya katakan hari itu bahwa menjadi sulo' la disulo', na pake duka to sulo' itu. Maknanya bahwa bagaimana tutur kata kalian berdua, bagaimana mengayomi, bagaimana menjadi panutan bagi banyak orang. Itu yang makna yang harus diambil apa yang telah kita sepakati dalam pembentukan rumah tangga untuk secara adat ini. Karena saya tidak sampai ke yang kedua, karena masih dua tahap yang harus kita lalui, baru betul-betul secara agama dan secara negara kamu sah sebagai satu keluarga. Jadi, yo, la kipasule mo te barasang, susi tonna diantar. Oh, sapa mentole? Yo, belanna passakkena Puang, ra'pak-ra'pakna To Tumampata, tontong bang mesaladan lako kita sola nasang, kumua ia tonna diantar te barasang, manassa kumua nakamaseki Puangta. Totemo duka nalandi wattunna la kisorong, kikua duka pa'kamasena Puang lako kita sola nasang, ra'pak-ra'pakna To Tumampata, den upa' tapoupa', paraya to paraya, den tamasakke mairi' marudindin sola nasang. Ko la kisorong masule te barasang. Kurre sumanga'. Berdiri Adi sama Gebi. Ya. Cek, tandai sola nasang. Iatu kiranginna pepasan dio mai nene' kumua, iate mai balasang dibaa mendadi warisan lako to ma'rampanan kapa'. Tonna dolona yang sebenarnya. Jadi susi to tu sitonganna napogau' nene' to dolota. Jadi wariskan lako anakta, susi to jio Bapak Adi lako Adi. Dujo ba iatu kirangi caritanna te balasang, gayang jo. Dujo mai Puang Pabuaran, lako mai Bungin. Mare lako nene'na sia Bapak Adi, mare lako nene'na Adi, mare lako bapakna Adi. Sekarang Adi manalambi. Jadi ko jomo si Adi sola ge bidako to. Ba'tu umba mai napakota. Tentunya akan diwariskan ke keturunannya, begitu Adi. Jadi inang susi to tu napogau' natongan nene' to dolota, iyamoto tu, iyamoto na iatu mana' dolo bana to temo titale. Biasa simisa mara torro. Ta' mangka nawariskan nene' to lako bati' kira. Ya, jadi ko kusanga rampo to te balasang, rampo mo lako Puang ada. Rampo mo lako Adi. Nah, denno upa' mintu'na te panganna nene', pa'palumpun to matua tontong torro paria lako kita sola nasang, ondong raka lako te adingku sola duai, anakmi ba'tu ampomi, tontong la tatulaka kapassambayangan sola nasangki, denno upa' na iatu attu tatanda, attu tapassambayangan, ke napoido to tumampata, la dipassakke rampanan kapa'na sia la dipopasura' lako to ma'parenta. Iyamoto tu karontona kasitammuanta lan te allo totemo, ma'pasule balasang, ba'tu biasa duka mako to ma'papole balasang. Denni mani buangan kadangki, ba'tu tengkake'de'ki tang siboina ninanna, tang la tapokinalloi lalan lako bangun banuanta, ondong pi lako ba'bana lembang, tontong kitulak lan kapassambayangan kumua, Puang Matua la umpasirunan bulai tu mintu' tang kilambi'na. Na sundun mali'ta langngan lolokna, na taranak passakkena Puang, na balaen parayasanna. Salama' lako kita sola nasang, na passakkeki Puang. Pasule lakoki salian ma'dokko. Ya, kurre sumanga'. Ya. Ya, itu kemarin, Pak. Ya, saya apa juga, tuh, nolona, ya, ikan dia. Ya, bisa ngomong aja. Tama ya, dia. Iya, mai takasian, kita nolona. Le, sengau tele nakande sola duit. Mangka mana lah. Ya, berikan dia dari itu nolona to, sama apa ya? Ya. Ya. Kalau saya masih te, wai. Wai kan, apa? Iya, halo. Halo. Oke. Salam buat orang Rorre semua. Orang? Rorre. Rorre. Oke, orang Rorre. Iya. Ini orang-orang Rorre semua. Anak Rorre ini? Iya. Iya. Anak Rorre cantik. Cantik-cantik ya. Anak Rorre dengan Sarira. Sarira, Sarira. Sarira, Paremu. Gadis Rorre, gadis Sarira. Salam. Gadis Bungin. Oke, gadis Bungin. Gadis Bungin. Cantik sekali. Ini teh, Mei. Gadis-gadis dari mana ini? Gadis-gadis Sarira. Oke. Sarira TV, mantap. Oke, mantap. Mantap. Jaya terus, Sanglah TV. Amin, terima kasih. Ya. kasih habis orang bos. Iya. Awan la kande duka bai. Bisa. Awan la kande. Kande apa? To duku bai to sangallo. Ah, sengaomi te. Sengaomi tu deh. Sisiom sangallo, sengaomi ya. Tadi obe bukunna dipake le. Yo. Pompit. Oke, ya. Iya. Nah, pasti ya, Den. Oh. Mai kita, pada pede tu lagi. Ya. Oke, silakan. Kita makan gosok dulu, gogos. Apa ini? Ini gogos. Ya, ini sokko' kayak tu. Masih ada? Sokko' dibakar ini, sokko' bakar le. Mungkin ada di Hawaii. Sokko' bakar. Iya, bagus itu sokko' bakar. Oh, sokko' bakar. Tapi ada Apa sana ni taman lampio tompit? Sokko' bakar. Hah? Lalu lampio lo Sangalla'. Na Sangalla'. Sangalla'. Na lampio. Nah, dia tak salah kena main motor. Tor, bisa tompi. Tolam ni woto, na tolam ni pala. Iya. Dari Kambutu. Mana bu itu saya. Kalau tas. Halo. Selamat siang. Siang. Eh, tunggu, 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 jangan lewat, jangan lewat. Om, bisa kasih lihat dulu. Sudah. Wih, mantap. Oke. Nanti lihat rambutnya saja, kan? Nanti kita lihat. Hai. Hai. Sangalla TV ini memang. Hai semuanya. Andalan sekali. Andalan. Keliling-keliling di Papua, di Jayapura. Amin, terima kasih. Keliling dunia. Semoga kapan-kapan bisa ke sini lagi. Amin. Amin. Kalau bisa ya tinggal saja di Papua. Nah, itu mamanya di kampung itu. Mencari. Iya. Mantap, Sangalla TV. Oke, bye. Ya. Sudah selesai. Ya, oke, pembicaraan sudah selesai dan lanjut akan ibadah. Ibadah syukur atas selesainya serangkaian acara lamaran dan juga acara mengembalikan barasang, ma'pasulu' barasang. Tentunya barasang tadi sudah dijelaskan oleh gora-gora. Bagaimana, Opi? Oke, aman, terkendali. Sudah iya, anu, toh? Iya, sudah. Sudah dari luar negeri. Sudah luar negeri, toh. Sudah dari PNG. Ah, tidak sempat, tidak ada. Tidak terbuka di negara sebelah. Tidak ada toko terbuka. Karena hari Minggu. Iya, tutup. Tutup kiosnya. Oke. Ya, okelah. Kita jeda lagi karena satu sesi sudah berlalu dan kita akan masuk ke sesi berikutnya, yaitu sesi ibadah. Jadi kita pisahkan supaya gampang ditonton. Kalau diputar kembali ya, nanti kita kasih judul tersendiri. Oke, terima kasih. Selamat sore.